Tato píseň byla nahrána k narozeninám, a to pro Nelinku od maminky se vzkazem, že tě neskutečně moc miluje. Přejeme všechno nejlepší, hodně štěstí a hlavně zdraví. Keď já půjde do kostola, klatním si já před oltár. Opýtam se Pana Boha, ako sa má moja milá, ktorú som tak miloval. Keď ja pôjdem do kostola, kladnem si ja pred oltár. Opýtam sa Pana Boha, ako sa má moja milá, ktorú som tak miloval. Nikto nevie, že ja ju mám rád, že ja budem v slasku na ňu vždy spomínať. Nikto nevie, yeah.